Campeonato nobo, nos ta hopi contento cu por fin nos por cuminsa hunga futbol bek despues par di luna di sin futbol, of miho bisa sin futbol competencia. Mi ta asina kiran cu e aña aki sigur lo ta hopi interesante mirando cu nos tin un sistema nobo di campeonato unda cu despues di e prome rond ya caba nos ta bay tin e prome seis ekiponan cu lo clasifica den e Liga Oro. I esei ta bai hasi ku tur tim tin ku sali i buska nan puntonan pa nan ta segurá den e promé seisnan. Esei ta bai pone ku for di komienso kaba di kampionato e timnan mester bai hasi lo máksimo esfuerso. Esei lo resultá den weganan hopi interesante ku nos ta sigur ku e timnan lo duna e mihó futbòl ku nan por. I mi ta kere esei ta lokual e públiko kier tambe. Weganan hopi kompetitivo, hopi wega pareu. Nos ta spera ku nos tin un nivel haltu di wega i ku e públiko ku bin masalmente apoyá nan ekipo pasobra kon bisa ta e públiko ta esun ku ta duna e futbòl smak. Nos a analisá e kampionatonan manera e tabata pasa e último añanan, sigur e último kampionato despues ku 2 aña largu nos no por tabatin un kampionato kompleto. E ora a disidí di wak tambe kiko ta e mihó manera nos por hasi pa hasi e weganan mas interesante, mas kompetitivo. Pasobra e palabra ta bisa tambe, no? Competencia. Dus bo tin cu echt competi y e team cu kier bira campeon mester echt hunga lo maximo henter aña pa e por bira campeon. Den e division uno nos tin dos pool, anto dje poolnan numero un te cu numero cuatro di cada pool hunto cu e cuatronan shete te cu dies division honor lo forma dos pool. Anto djenan atrobe e ganador di cada un dje pool ta promove, nan lo pasa pa final, pero despues number dos lo hunga contra number tres di e otro pool. E ganador lo promove pa Divishon Honor i e number tres di e Pool A lo hunga kontra number dos di e Pool B i e ganador einan tambe lo promove pa Divishon Honor i esei ta pone ku bo ta kuminsá bèk otro aña na 10 trobe den Divishon Honor. E aña aki nos a transmití e weganan via FIFA Plus, un plataforma nobo di FIFA ku nos yega di akuerdo, un plataforma hopi grandi. Mi ta kere ku lógikamente nos lo kier pa e públiko bin masalmente apoyá nan ekipo, mi ta kere nan mester e apoyo tambe dje fanatikada. Pero nos tin hopi hendenan tambe ku lo por ta presente na stadion, sea motibu di trabou òf ta den eksterior. Awendia asta tur e mundu bo por wak wega, por haya e chèns di wak e weganan di Aruba.